En algún lugar de Caracas, entre el ruido constante de los motores y el aroma del café recién colado, nació una voz que parecía haber sido tallada por los ángeles y los demonios al mismo tiempo. Lilibeth Morillo llegó al mundo un 12 de junio, bajo el signo de Géminis, como si el destino ya supiera que su existencia estaría partida en dos mitades que nunca terminarían de encontrarse. Hija mayor del legendario Rudy Rodríguez y de una madre que prefirió permanecer en el anonimato de los barrios humildes, Lilibeth creció rodeada de música, de cámaras y de la certeza de que el talento no basta cuando el corazón late demasiado fuerte. Desde niña supo que su rostro estaría en las portadas, que su voz haría llorar a miles, pero nadie le advirtió que detrás de cada reflector hay una sombra que crece más rápido que la fama misma. Hoy, cuando ya ha cruzado los 40 con la elegancia de quien ha sobrevivido a sí misma, Lilibeth Morillo decide abrir por primera vez las puertas de su alma. Lo que viene a continuación no es una biografía autorizada ni un reportaje sensacionalista. Es la historia real de una mujer que sonrió ante millones mientras se desangraba en silencio. Prepárate, porque lo que vas a leer te va a doler tanto como le dolió a ella vivirlo. Hay dolores que no tienen nombre. Hay heridas que no sangran hacia afuera, sino hacia adentro, hasta ahogar el alma. Para Lilibeth Morillo, el dolor más grande de su vida no llegó con la muerte de un ser querido ni con la traición de un amigo. Llegó disfrazado de amor, envuelto en una boda que parecía de cuento y que terminó siendo la peor pesadilla de su existencia. Fue en el año 2008 cuando Lilibeth, con apenas 28 años y el corazón lleno de ilusiones, se casó con el hombre que creía que sería su refugio. La boda fue fastuosa, transmitida en vivo por los principales canales de Venezuela, con vestido de Oscar de la Renta y más de 600 invitados que aplaudían mientras ella caminaba hacia el altar con una sonrisa que hoy reconoce que ya era postiza. Los primeros meses fueron un sueño. Viajes a París, cenas en los restaurantes más exclusivos de Miami, fotos en yates y promesas eternas susurradas al oído. Pero muy pronto empezaron las grietas. Primero fueron los celos enfermizos de él, luego las discusiones que terminaban con platos rotos y lágrimas que ella escondía detrás de maquillaje profesional. Después llegaron las infidelidades que él ni siquiera se molestaba en ocultar. Lilibeth, que había crecido viendo a su padre ser el galán perfecto en las telenovelas, no entendía cómo el amor podía transformarse en veneno tan rápido. Intentó salvar el matrimonio con terapia, con viajes, con silencios que duraban días. Pero hay cosas que no se pueden salvar cuando una de las dos partes ya decidió destruir. El día que todo terminó fue un martes de lluvia en Caracas. Lilibeth había regresado antes de un concierto en Maracaibo porque algo en su interior le decía que algo andaba mal. Entró a su apartamento de la Castellana y lo encontró todo revuelto. En la cama que habían compartido durante 3 años estaba él, con una mujer que ella reconoció inmediatamente. Era una de las coristas de su propia gira. El grito que soltó Lilibeth ese día no fue de actriz, fue de animal herido.
Corrió hacia el balcón con la lluvia golpeándole la cara y pensó seriamente en saltar. Solo la voz de su madre al teléfono, que había marcado por instinto, la detuvo. «Hija, no le des el gusto de verte muerta. Vive para que le duela», le dijo su madre entre sollozos que aún resuenan en la memoria de Lilibet cada vez que cierra los ojos. Esa noche durmió en el suelo del baño, abrazada a una botella de ron que no abrió. Lloró hasta que no le quedaron lágrimas, hasta que la garganta le sangró de tanto gritar en silencio. Su madre llegó al amanecer, con los ojos hinchados y el corazón partido en dos. Se sentó en el piso junto a ella y, por primera vez en años, la vio tal como era. Una niña asustada dentro del cuerpo de una estrella. «Tú no tienes la culpa, mi amor. Tú le diste todo, y él te devolvió nada», le repetía una y otra vez mientras le acariciaba el cabello empapado. Ese fue el momento exacto en que Lilibet entendió que el amor, cuando es tóxico, puede destruirlo todo, incluso la capacidad de volver a creer en uno mismo. Los meses siguientes fueron un infierno disfrazado de rutina. Los medios publicaban fotos de ella sonriendo en eventos mientras por dentro se desmoronaba. Tuvo que seguir cantando, seguir actuando, seguir siendo la Lilibet Morillo que el público amaba, aunque por dentro ya no quedaba nada de esa mujer. Perdió 12 kilos en 3 meses. Dejó de dormir. Empezó a tomar pastillas para la ansiedad que le recetaba un psiquiatra que también atendía a medio Caracas artístico. Hubo noches en que se despertaba gritando, convencida de que él estaba en la habitación observándola dormir. Su madre, que nunca se separó de su lado, recuerda que hubo un día especialmente oscuro en que encontró a Lilibet sentada en la cocina, mirando fijamente un cuchillo. «Mamá, ¿tú crees que duele menos morir que seguir viviendo así?», le preguntó con una calma que heló la sangre. Esa fue la única vez que su madre le levantó la mano, no para pegarle, sino para sacudirla. «Tú no te vas a morir por un hombre que no te merece. Tú vas a vivir, carajo, aunque sea para demostrarle que no te destruyó». Y así, entre lágrimas que no secaban y noches que parecían eternas, Lilibet empezó a reconstruirse pedazo por pedazo. Aprendió que el amor propio no es un cliché de autoayuda, sino la única salvación cuando todo lo demás falla. Aprendió que las heridas más profundas no son las que dejan cicatriz visible, sino las que te cambian para siempre la forma de amar. Y aunque hoy puede hablar de ello sin que se le quiebre la voz, hay un rincón de su alma que sigue sangrando cada vez que recuerda aquel martes de lluvia en Caracas. Porque hay dolores que no se curan, solo se aprenden a cargar. Después de la tormenta llega la calma, dice el refrán, pero para Lilibet Morillo la calma tardó años en llegar. Fueron casi 4 años de soledad elegida, de citas que nunca pasaban de la primera copa de vino, de noches en que prefería dormir acompañada de sus perros antes que arriesgarse a volver a confiar. Se refugió en el trabajo como quien se refugia en una isla desierta. Grabó 3 discos, protagonizó 2 telenovelas, hizo giras por toda Latinoamérica. Se convirtió en la imagen de marcas de lujo y en la madrina de fundaciones de ayuda a mujeres maltratadas, porque si algo había aprendido
era que su dolor podía servir para evitar que otras pasaran por lo mismo. Fue en 2014, durante una gala benéfica en Miami, cuando lo vio por primera vez. Se llamaba Rafael. Era un empresario venezolano exiliado como tantos otros, con ojos verdes que parecían haber visto demasiado y una sonrisa que no prometía nada más que sinceridad. No era famoso, no era actor, no era cantante. Era simplemente un hombre que la miró como si la estuviera viendo por primera vez. No como la estrella, sino como la mujer. Hablaron toda la noche. Él no le pidió una foto, no le habló de sus éxitos, solo le preguntó cómo estaba realmente. Y Lilibeth, que llevaba años sin contestar esa pregunta con honestidad, se encontró llorando en el hombro de un desconocido a las 4 de la mañana. El romance fue lento, casi tímido. Mensajes de texto que empezaban con «buenos días» y terminaban en conversaciones de horas. Viajes a la playa donde no había cámaras ni fans. Solo ellos dos caminando descalzos y hablando de todo y de nada. Rafael nunca le pidió que dejara de ser Lilibeth Morillo la artista, pero le enseñó que podía ser simplemente Lili cuando estaba con él. Por primera vez en años, Lilibeth volvió a dormir sin pastillas. Volvió a reírse con ganas. Volvió a creer que el amor podía ser seguro. Se casaron en secreto en 2017, en una pequeña capilla de Cartagena de Indias, con solo 20 personas presentes. Ella llevó un vestido sencillo de lino blanco y él una guayabera que le quedaba un poco grande. No hubo transmisión en vivo, no hubo portadas de revistas, solo votos que se hicieron mirando a los ojos y una luna de miel en una casa rentada en las Islas del Rosario donde pasaron 15 días sin prender el teléfono. Cuando regresaron, Lilibeth estaba embarazada. El anuncio lo hicieron meses después, con una foto en Instagram donde se la veía radiante sosteniendo una ecografía. «Viene el milagro que tanto esperé», escribió. Y por primera vez, en mucho tiempo, el mundo entero celebró con ella sin saber todo lo que había tenido que atravesar para llegar hasta ahí. Hoy, 8 años después de aquel encuentro casual en Miami, Lilibeth y Rafael viven entre Madrid y Caracas, criando a sus 2 hijos con la discreción que solo da haber sufrido demasiado bajo los reflectores. Ella sigue cantando, sigue actuando, pero ahora lo hace desde un lugar diferente. Ya no necesita probarle nada a nadie. Ya no canta para llenar vacíos, canta porque la música sigue siendo su forma de respirar. Y cuando le preguntan cómo logró volver a amar después de tanto dolor, siempre responde lo mismo. Porque entendí que el amor no es encontrar a alguien perfecto, es encontrar a alguien que te ayude a sanar tus imperfecciones. Hay secretos que pesan más que cualquier cadena. Hay verdades que uno entierra tan profundo que terminan convirtiéndose en parte del esqueleto. Durante casi 2 décadas, Lilibeth Morillo cargó con uno que le quemaba el alma cada vez que alguien le preguntaba por qué nunca hablaba de su primer embarazo. La gente asumía que había sido un aborto espontáneo. Una tragedia más en la vida de una mujer que parecía atraer el sufrimiento como imán. Pero la verdad era mucho más oscura, mucho más dolorosa. Y durante 17 años, Lilibeth
eligió callar porque hablar significaba revivir el peor momento de su vida. En 2009, apenas un año después de la boda que terminó en desastre, Lilibeth descubrió que estaba embarazada. La noticia llegó como un rayo de luz en medio de la oscuridad más absoluta. Pensó que ese bebé sería su salvación, la razón para seguir adelante, la prueba de que algo bueno podía salir de tanto dolor. Durante los primeros meses lo cuidó con una devoción casi religiosa. Dejó de tomar cualquier medicamento, comía orgánico, hacía yoga prenatal aunque odiaba el yoga. Soñaba despierta con nombres, con cuartos de bebé, con una vida diferente a la que había tenido hasta entonces. Pero su exmarido nunca aceptó la responsabilidad. Desde el momento en que se enteró, empezó una campaña de terror psicológico que duró meses. La acusaba de haberlo engañado, de que el bebé no era suyo, de que solo quería atraparlo. Llegó a contratar detectives privados para seguirla y demostrar sus supuestas infidelidades. La presión fue tan grande que Lilibeth empezó a tener contracciones a los 5 meses. Los médicos le ordenaron reposo absoluto, pero el acoso no paraba. Hubo una noche en que él irrumpió en la clínica donde ella estaba internada, borracho y gritando que ella era una mentirosa. Esa noche, Lilibeth perdió a su bebé. El parto fue silencioso. No hubo llanto de recién nacido, solo el sonido de su propio corazón rompiéndose en pedazos. El bebé, una niña a la que había decidido llamar Valentina, nació sin vida. Los médicos hablaron de estrés extremo, de una placenta que se desprendió antes de tiempo, de un cuerpo que simplemente no pudo más. Lilibeth sostuvo a su hija en brazos durante horas, memorizando cada detalle de su carita perfecta, sabiendo que era la primera y última vez que la tendría. Cuando se la llevaron, algo dentro de ella murió también. Lo que vino después fue un infierno de silencio. Su exmarido desapareció sin siquiera ir al funeral, que fue privado y con solo 5 personas presentes. Los medios nunca supieron nada. La versión oficial fue que había sufrido un aborto espontáneo y que necesitaba tiempo para recuperarse. Pero la verdad era que Lilibeth había perdido mucho más que un embarazo. Había perdido la fe en todo. Dejó de creer en Dios, en el amor, en la justicia. Hubo meses en que ni siquiera podía escuchar música porque cada canción le recordaba lo que nunca sería. Durante 17 años llevó ese dolor como una cruz invisible. Cada día de las madres era una tortura. Cada vez que veía a una mujer embarazada, sentía que le clavaban un cuchillo en el pecho. Tuvo que aprender a sonreír cuando sus amigas le contaban sus embarazos, a comprar regalos para baby showers mientras, por dentro, se moría de ganas de gritar que ella también había sido madre, aunque solo por unas horas. El secreto la consumía, pero hablar significaba revivir, y revivir era demasiado doloroso. Fue en 2022. Durante una terapia de constelaciones familiares en Madrid, cuando algo se rompió dentro de Memorial. La terapeuta le pidió que hablara con su hija no nacida, que le dijera todo lo que nunca pudo decirle. Y Lilibeth
habló, lloró, gritó. Se arrancó el dolor del pecho después de casi 2 décadas de guardarlo. Ese día entendió que callar no la estaba protegiendo, la estaba matando lentamente, que su hija Valentina merecía ser reconocida, aunque fuera solo en su corazón. Hoy, cuando le preguntan por qué decidió hablar después de tanto tiempo, Lilibet responde que lo hace por todas las mujeres que han perdido un hijo en silencio, por todas las que cargan culpas que no les corresponden, por todas las que creen que su dolor no merece ser nombrado. Valentina existió. Dice con la voz firme pero los ojos llenos de lágrimas. Fue mi hija, aunque solo la tuve en brazos unas horas. Y nadie, ni el tiempo, ni el silencio, ni el miedo, va a borrarla de mi historia. El divorcio llegó en 2011, pero el verdadero adiós no fue el día que firmaron los papeles ante un juez indiferente en un tribunal de Caracas. El verdadero adiós fue una tarde de agosto, cuando Lilibet entró al que había sido su hogar durante 5 años y encontró la casa completamente vacía. Él se había llevado hasta los marcos de las fotos donde aparecían juntos, como si quisiera borrar cualquier prueba de que alguna vez habían existido como pareja. Solo dejó una nota escrita a mano sobre la mesa de la cocina. Gracias por todo. Cuídate. Ni una disculpa, ni una explicación, ni una palabra sobre la hija que nunca llegó a nacer. Solo esas 4 palabras frías que cayeron sobre ella como ácido. Lilibet se quedó parada en medio del salón vacío, con el eco de sus propios pasos resonando como disparos. Recordó la primera vez que habían cruzado esa puerta juntos, cargando maletas y sueños del tamaño del mundo. Recordó cómo habían pintado las paredes de amarillo, porque ella decía que ese color traía alegría. Recordó las noches en que hacían el amor en el suelo, porque no habían llegado aún los muebles. Todo eso ahora era ceniza. Se sentó en el único lugar donde aún había una silla olvidada y lloró con una intensidad que no había sentido ni siquiera el día que perdió a Valentina. Porque esa tarde entendió que no solo había perdido un marido, había perdido la versión de sí misma que creía en los finales felices. Durante semanas no pudo volver a esa casa. Se quedó viviendo en el apartamento de su madre, durmiendo en la misma cama donde había dormido de adolescente, sintiéndose más pequeña que nunca. Cada mañana se despertaba esperando que fuera una pesadilla, pero la realidad la golpeaba de nuevo cuando veía el teléfono sin mensajes, sin llamadas, sin nada. Él había desaparecido por completo. Cambió de número, cerró sus redes sociales, se fue a vivir a España con la misma corista que había destruido todo. Y lo peor no era que se hubiera ido. Lo peor era que nunca miró atrás. Hubo un momento especialmente cruel. 1 año después del divorcio, Lilibet estaba en un supermercado de Altamira comprando leche para su sobrina cuando lo vio. Venía caminando de la mano de una mujer embarazada, riéndose como si el mundo le perteneciera. Sus miradas se cruzaron durante 3 segundos que duraron una eternidad. Él palideció. Ella sintió que le faltaba el aire. Intentó seguir caminando, pero las piernas no le respondían. Tuvo que apoyarse en un estante de cereales mientras él pasaba a su lado sin decir una palabra,
sin detenerse, sin siquiera reconocerla. Esa noche vomitó hasta el alma. Se miró al espejo y no reconoció a la mujer demacrada que la miraba de vuelta. Ese hombre te borró como si nunca hubieras existido, se dijo, y por primera vez odió de verdad. El odio fue su salvación y su veneno durante mucho tiempo. Lo odiaba por haberla convertido en alguien que ya no confiaba, que revisaba el teléfono de cualquier hombre que se acercaba, que se despertaba a las 3 de la mañana revisando si él había vuelto a aparecer en algún lugar del mundo. Hubo noches en que buscaba su nombre en Google solo para torturarse con fotos de él sonriendo en fiestas, viajando, viviendo la vida que le había negado a ella. Su madre la encontró una vez llorando frente a la computadora a las 5 de la mañana y le quitó el laptop de las manos. Ese hombre ya te quitó demasiado. No le des también tu presente, le dijo, y esa frase se convirtió en su mantra. Años después, cuando ya estaba casada con Rafael y tenía a sus hijos corriendo por la casa, recibió una llamada inesperada. Era él. Había visto una entrevista donde ella hablaba por primera vez de Valentina y quería pedir perdón. Lilibeth sintió que el pasado la atravesaba como un cuchillo oxidado. Escuchó su voz temblorosa al otro lado del teléfono, hablando de remordimientos, de terapia, de cómo había perdido todo después de perderla a ella. Y cuando terminó de hablar, ella respiró profundo y le dijo las únicas palabras que necesitaba decir. «Ya no eres parte de mi historia. Adiós». Colgó y bloqueó el número. Esa fue la última vez que habló con él. Esa fue la verdadera despedida. Hoy, cuando recuerda esos años, Lilibeth dice que el dolor más grande no fue que él se fuera, sino que durante mucho tiempo creyó que su partida significaba que ella no había sido suficiente. Aprendió, a fuerza de lágrimas y terapia y noches interminables, que la gente que te abandona nunca se va por lo que tú eres, sino por lo que ellos no pueden ser. Y que cerrar la puerta no es solo dejar que el otro salga, es permitirte a ti misma volver a entrar en tu propia vida. Ser famosa en Venezuela es como vivir dentro de una pecera de cristal, mientras miles de personas golpean el vidrio todo el día. Para Lilibeth Morillo, esa pecera empezó a construirse cuando tenía 15 años y ganó su primer festival de la canción. Desde entonces nunca ha podido salir. Cada paso que da es fotografiado, cada palabra que dice es analizada, cada lágrima que derrama se convierte en titular. Y aunque aprendió a sonreír para las cámaras desde niña, nadie le enseñó cómo proteger el alma cuando el mundo entero cree que tiene derecho a opinar sobre tu vida. Los peores años fueron los que siguieron al divorcio. Los paparazzi la seguían hasta el ginecólogo, hasta la farmacia cuando compraba antidepresivos, hasta la tumba donde iba a dejar flores para Valentina en secreto. Una vez la persiguieron en moto durante 40 minutos mientras ella conducía llorando después de una audiencia judicial. Publicaron fotos donde se le veía ojerosa y demacrada con titulares que decían «Lilibeth Morillo destruida por el desamor». Ella guardaba esas revistas como prueba de su propio calvario, como recordatorio de que el dolor también puede ser un negocio para otros. Hubo un momento especialmente inhumano.
En 2012, cuando estaba en su peor crisis de ansiedad, un programa de farándula inventó que había intentado suicidarse. Mostraron fotos manipuladas de una ambulancia frente a su edificio y entrevistaron a supuestos amigos cercanos, que decían que estaba internada en una clínica psiquiátrica. Lilibet estaba en realidad en su casa, viendo el programa con su madre, temblando de rabia e impotencia. Esa noche tuvo su primer ataque de pánico severo. Sintió que se moría, que el corazón le iba a notificar explota, que el aire no entraba. Su madre tuvo que llamar a la ambulancia de verdad, y al día siguiente los mismos periodistas que habían inventado la noticia estaban afuera de la clínica, esperando para fotografiarla, confirmando su propio invento. La presión mediática la obligó a construir una armadura que pesaba toneladas. Aprendió a maquillarse aunque hubiera llorado toda la noche. Aprendió a contestar entrevistas con frases perfectas, aunque por dentro quisiera gritar. Aprendió a posar sonriendo en alfombras rojas mientras le dolía el alma. Pero la armadura también la aisló. Dejó de confiar en casi todo el mundo. Sus amigas de toda la vida se convirtieron en sospechosas porque alguna vez una de ellas vendió una foto suya llorando en un restaurante. Tuvo que contratar seguridad privada solo para poder ir al supermercado. Hubo años en que no podía ni sacar la basura sin que alguien la fotografiara. El punto más bajo llegó en 2015, cuando un hacker filtró fotos privadas suyas de años atrás, fotos íntimas que había enviado a su exmarido en tiempos en que aún confiaba. Las imágenes recorrieron el mundo en cuestión de horas. Programas de televisión las mostraron pixeladas mientras condenaban la filtración, pero ganaban rating con su sufrimiento. Lilibet pasó 3 días sin salir de su habitación, con las cortinas cerradas, sin contestar el teléfono. Rafael, que apenas llevaba 1 año con ella, la encontró hecha un ovillo en el suelo del baño, temblando. «No puedo más», le dijo entre sollozos. «El mundo me odia». Él la abrazó y le prometió que juntos iban a aprender a vivir fuera de la pecera. Y lo hicieron, poco a poco. Se mudaron a Madrid, donde la prensa es más respetuosa. Dejó de dar entrevistas a ciertos programas. Aprendió a decir que no. Empezó a publicar solo lo que ella quería que el mundo viera y a proteger ferozmente lo que no. Hoy tiene casi 3 millones de seguidores en Instagram, pero solo publica fotos de sus hijos tapados con emojis. Solo comparte fragmentos de su vida que ella elige. Y cuando algún medio cruza la línea, responde con demandas y con comunicados que no piden permiso para existir. Porque Lilibet Morillo aprendió que ser famosa no significa pertenecerle al público, que la vida privada es un derecho, no un privilegio, que puede brillar en el escenario y apagarse en su casa sin pedir disculpas. Y que la verdadera libertad no es que dejen de mirarte, es dejar de importarles lo que piensen cuando te miran. Después de cada concierto hay un momento exacto en que la música se apaga y el público se va. Las luces se encienden, los roadies empiezan a desmontar. Y de repente la diva que hacía temblar el escenario con su voz se queda sola en un camerino que huele a maquillaje y a sudor ajeno. Para Lilibet Morillo,
Esos momentos siempre han sido los más duros. Porque ahí, cuando se quita las pestañas postizas y se limpia el maquillaje con algodón empapado en desmaquillante, ya no hay personaje que interpretar. Solo queda ella, con sus demonios y sus silencios. Durante años, esos camerinos fueron su refugio y su cárcel. Después de shows, donde miles de personas gritaban su nombre, cerraba la puerta y se enfrentaba al vacío más absoluto. Se sentaba frente al espejo rodeado de bombillas y se miraba fijamente, preguntándose quién era realmente la mujer que la miraba de vuelta. Había noches en que lloraba sin motivo aparente, solo porque el contraste entre el amor del público y el vacío interior era demasiado brutal. Otras noches simplemente se quedaba allí sentada durante horas, sin fuerzas para levantarse e irse al hotel. En las giras era peor. Habitaciones de hotel idénticas en ciudades diferentes, con minibar lleno y cama demasiado grande. Aprendió a dormir con la televisión encendida porque el silencio la aterrorizaba. Llamaba a su madre a las 3 de la mañana solo para escuchar una voz conocida. Mandaba mensajes a amigas que nunca contestaban porque estaban dormidas en otro uso horario. Hubo una gira por México en 2013, donde pasó 14 días seguidos sin hablar con nadie fuera del escenario. 14 días de comer sola, de caminar sola por calles desconocidas, de volver al hotel y derrumbarse en la ducha porque no había nadie que la viera. La soledad más profunda llegó después de perder a Valentina. Durante meses no pudo volver a cantar en público porque cada vez que subía al escenario sentía que traicionaba a su hija al estar feliz. Tuvo que cancelar una gira entera en Sudamérica porque entraba en pánico cada vez que intentaba ensayar. Su manager la encontró una vez en el suelo del estudio de grabación, abrazada a sí misma, meciéndose hacia adelante y hacia atrás mientras repetía: «No puedo, no puedo, no puedo». Esa fue la época en que empezó a beber más de lo debido. No era alcoholismo, era supervivencia. 1 copa de vino para dormir, 2 para no soñar, 3 para olvidar que estaba sola con su dolor. Cuando conoció a Rafael, la soledad empezó a cambiar de forma. Ya no era una soledad absoluta, pero seguía existiendo en los espacios que él no podía llenar. Porque hay soledades que no se curan con compañía. La soledad de quien ha perdido un hijo, la soledad de quien carga culpas que no son suyas, la soledad de quien sabe que nunca será completamente comprendida. Incluso hoy, con una familia hermosa y una vida estable, hay noches en que Lilibeth se despierta a las 4 de la mañana y siente que el mundo está demasiado lejos. Se levanta sin hacer ruido, va a la cocina, se prepara un té y se sienta en la oscuridad mirando por la ventana. Esos son sus momentos sagrados de soledad elegida, donde ya no huye del vacío sino que lo abraza. Porque aprendió que la soledad no es el enemigo, que hay soledades que curan, que enseñan, que reconstruyen, que estar sola no es lo mismo que estar vacía, y que a veces, en el silencio más profundo, es donde mejor se escucha la propia voz. Hoy, cuando Lilibeth Morillo camina por las calles de Madrid empujando el carrito de su hijo menor,
Nadie imaginaría la cantidad de veces que tuvo que morir para poder vivir de verdad. Tiene 45 años, la piel tersa de quien cuida su cuerpo como un templo, y una paz en la mirada que solo se consigue después de haber tocado fondo y haber decidido subir. El camino no fue lineal. Hubo recaídas, noches negras que volvieron cuando menos lo esperaba, días en que pensó que nunca sería suficiente. Pero también hubo mañanas en que se levantó decidida a ser mejor que el día anterior. Empezó a escribir un diario donde hablaba con Valentina todas las noches. Hizo terapia durante 7 años seguidos. Aprendió meditación vipassana en un retiro en Tailandia donde pasó 10 días en silencio absoluto. Se rodeó de mujeres que habían pasado por infiernos similares y juntas crearon un círculo de sanación que aún se reúne cada mes. Se convirtió en madrina de una fundación que ayuda a mujeres víctimas de violencia psicológica y de pérdidas perinatales. Cada vez que una mujer le escribe diciendo que su historia le salvó la vida, Lilibeth llora de emoción porque entiende que su dolor tuvo un propósito. Grabó un álbum entero dedicado a Valentina que se llama Cartas que nunca envié y que se convirtió en el más vendido de su carrera. En la última canción, que se llama Te llevo conmigo, canta con una voz quebrada pero firme: no estás en mis brazos, pero estás en mi voz. Y mientras yo cante, tú seguirás aquí. Se reconcilió con su cuerpo después de años de castigarlo. Dejó de pesarse obsesivamente. Aprendió a mirarse al espejo sin odio. Tuvo 2 hijos más, 2 varones que llenan su casa de ruido y de vida. Y cada vez que los abraza, siente que Valentina los mandó para recordarle que el amor siempre encuentra la forma de volver. Y lo más importante, aprendió a perdonarse por haberse quedado tanto tiempo en una relación tóxica, perdonarse por haber callado durante años, perdonarse por no haber sido la madre que Valentina merecía, aunque solo fuera en su vientre. El perdón no llegó de golpe, llegó en pedacitos. Un día se perdonó por una cosa, al siguiente por otra. Hasta que un día se miró al espejo y pudo decir en voz alta: te perdono, Lilibeth. Te perdono por todo. Hoy vive despacio. Disfruta las cosas pequeñas. El café de la mañana con Rafael. Las videollamadas con su madre. Los partidos de fútbol de sus hijos los sábados por la mañana. Sigue cantando, pero ya no necesita que la aplaudan para sentirse viva. Sigue actuando, pero elige proyectos que le llenan el alma. Y cuando le preguntan cómo logró renacer después de tanto dolor, siempre responde lo mismo: me di cuenta de que las cenizas no son el final, son el comienzo. Porque solo cuando te quemas por completo, puedes decidir qué forma quieres tener cuando vuelvas a construirte. Y esa es la mayor victoria de Lilibeth Morillo. No es que haya sobrevivido. Es que eligió todos los días volver a vivir.